Oke bolo, lanjut lagi proses panjat sengon. Lilitan 2,5 meter, seret. Wah, tinggi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Anak katakan panjat pohon. Bismillah. Tuh skillnya, lihat ya. Tuh dipantek menggunakan palu. Cuaca tidak mendukung, hujan, tapi panas loh. Ini sebenarnya. Jangan diukur. Ini. Ya wis. Di sini guys. Oke, tir. Sini. Manjat ke sini. Ya, wah, nggak kelihatan ini orangnya. Nah, ini baru ya sedikit kelihatan. Sudah tingginya sudah hampir 7 meter lebih. Nah, akan naik terus. Ya, ini sudah tinggi banget. Nanti akan dipangkas kayaknya nih. Satu balo, lanjut lagi. Oke, lanjut lagi. Mesin sudah dinaikkan ke atas. Nah, setil dari sini kelihatan. Oke. Lah. Masuk pakai kok. Gimana kata-katanya? Wis.
ngorong oke. Oke, titik. dengan